Oración, ñembo'e, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Fortaléceme, Jesús, chemombaretéke Jesús. Acompáñame, Jesús, chemoirũke Jesús. Protégeme, Jesús, eñangarekóke cherehe Jesús. Cúbreme con tu preciosísima sangre, Jesús, cheaho'íkena nde ruguy marangatuetépe Jesús. Jesús, eres mi roca, mi escudo, mi fuerza. Jesús, ndéngo che ita, che mo'ãha, che pu'aka. Te amo, te necesito, rohayhu aikotevẽ nderehe. Protégeme del virus que nos amenaza, chemo'ãke mymbachu'i oreaho'ívagui. Protege a mis seres queridos y a toda la humanidad. Eñangarekóke che rembiayhukuérare ha maymave avakuérare. Y sana a todos los que están enfermos, ha emonguera opavave umi hasykatúvape. Señor Jesús, unidos como hermanos, Karai Jesús rojoajúvo ojoyke'ýicha, te rogamos que por tu misericordia infinita no permitas que el covid 19 entre en nosotros ni en nuestros hogares. Rojerure asy ndéve, nde reko marangatu ijapyra'ỹva rupi ani hag̃ua reheja coronavíru oike ore apytépe ha ore rogapýpe. Pon un muro de ángeles alrededor de cada casa donde se refugia la familia y oran en tu santo nombre y se haga viva tu palabra que reza el Salmo 91. Emoĩ peteĩ ogyke ne rembijokuaikuéra reheve, ore róga jerére, oikohápe ore pehẽnguekuéra ha oñembo'éva hikuái nde rérape, ha toñembohekove ne ñe'ẽ he'iháicha Ñe'ẽpu porã 91-pe. No te sobrevendrá mal, ni plaga tocará tu morada. Ndo'amo'ãi nde ári mba'e vai ha mbohasyha vai ndopokomo'ãi nde rógare, pues a sus ángeles mandará cerca de ti, omboútagui hembijokuáipe nde ypýpe, para que te guarde en todos tus caminos. Amén. Neñongatu hag̃ua maymave nde rapekuérape. Taupéicha. Amado Jesús, te agradezco por mi salud, por mi familia. Jesús rohayhuetéva, ame'ẽ ndéve che aguyje che rekoresãire, che pehẽnguekuérare, por mi alimento, por un techo donde descansar, che rembi'úre, arekóre peteĩ óga apytu'u hag̃ua, y principalmente por un día más de vida junto a las personas que amo. Ha amomba'eguasuvéva niko ikatúre ahasa peteĩ arave tekove ahayhúva ndive. Bendice Jesús a mi familia, a mis amigos y a quienes no lo son. Ehovasa Jesús che rogayguápe, che angirũnguérape ha umi ndaha'éivape, porque ellos también te necesitan. Ha'ekuéra oikotevẽgui avei nderehe.